Hong tun tak ciangin ah USA gam Columbus khuapi sunga a om Zomi Christian Church kikhopna biakinnpi sungah leitung buppi a tamzaw in ah i zat Bible Sunday, Lai Siangtho Nipi ni zang thei dingin ah hih lai munah hun pha hong pia Pa Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. A nihna ah Columbus ZCC pawlpi kiangah hawh theih nadinga hun manpha hong pia, hunte hong pia Reverend Doctor Paupi ahi zongin, pawlpi upate ahi zongin, pawlpi mi khempeuhte tungah nakpi takin ka lungdam hi cih a nihna ah kong gen nuam hi. A thumna ah Johan in ka nunga hong paipa in kei sang lianzaw a, ama khedap khau a sut ding zong ka kilawm kei a cih phial bangin, tuni-in ah speaker i zat ding Sia Pau, Zomite in ZCLS ahi zongin, ei Kalay Valley sunga pawlpi, Tuiphum pawlpite i za lianpi pen i pupipa tawh ka kituahkhak zong ka angtang a, ka nuam mahmah a, kei tu kum May kha panin Zozang pawlpi kem dingin ah tunglam panin hong seh tak ciangin ka biakinn mai lian uh pen ama inn hi a, amah Nipi ni sim hong ciah in, tua lo Kawlpi ah zum ah a sem hi in ah, khua khat tui khat banah kei ka nute tui tawh mah na hih manin, amah zong tui tawh ahih manin, ci le sa zong kinai in, Zomi sungah zong i muan i suan khat hi a, Tuiphum sungah zong i senior lam ahihna tungtawnin tutung hih lai munah kituahkhak ahih manin Siapa tungah zong ka lungdam mahmah hi cih kong gen nuam ing. Kei pen ngulkhan siam ka hi a, zanin zong tomkhat i gen khin a, ka pianna khua pen Faltang ahi a, Mizo gam lamah a zinte in ah i nawk kha ding a, Ciautun Mazote lampi a khuakem mahmah khat ahi a, tua sung pana a na khangkhia sailing khat tawh, bawmbi sing khat tawh a lengleng pa khat pen Pasian hong it lua mahmah in, za lianpi hong koih in namdangte kiangah Presbyterian pawlpi sung bangah ACS, Associate General Secretary hong koih khawng ka ngaihsut ciang, Pasian i muankhak, Pasian i biakkhak, Pasian i theihkhak pen nakpi takin hamphathuai thu tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua ciangin Pasian in Pasian nasem dingin ah hong sawl in, 1997 panin ah Bapi Vum, Bapi khua panin ah pastor ka na kipan a, tu-in 2019 hong tun tak ciangin ah service 22 val bang nei ta in nakpi takin ka lungdam hi. Ka nuntakna sungah ka gen zel a, Topa aw, ka nat sangin ka dam hun tamzaw a, ka gilkial sang ka gilvah hun tamzaw a, thupha ka san loh sang ka san hun mah tamzaw hi. Nangma na ka sepkhak mahmah lungdam ing ci-in ah Topa tungah lungdam ka kohkoh pen tuni-in khatvei hong pulak nuam ing. Pasian mah in ama pawlpi le Khazih a ding nasepna ah ka thaltang dingin Korea nih vei sangkah dingin hon hong pia a, 2005 in M.Div zo in, 2013 in ka M.Th zo in ah, tua bangin Pasian na na sem ing. Tua teng pen kei nuntak zia a tom ahi a, zi khat ka nei a, tapa khat le tanu nih ka nei a, Tahan ah Topa mah in inn le lote hong pia in, tukum ka term, full term, full term a cin tak ciangin Zozang ah church pastor dingin ah hong kisehna munah kal nih zong om man loin hih lamah hong tai in, tun ka ciah ciang Zozang a lutsuak ding hi. Tua ciangin ah hih lai kong tun tak ciang zan ni nupite in ah hun hong pia a, thugen zong nuam ka sa a, ka thugen tawh tawmkhat kong lepak ding a, Abraham in ah a tapa Isaac zi a zon nadingin a nasemte sung pan a senior penpen pa kiangah ka phei nuai-ah kam hong ciam in, ka tapa Isaac zi ding va zong in ci-in a sawlna tungtawnin nasempa zong a lungmang lua in Topa kiangah thu ngen a, Topa aw, ka ma hong vangsak in cih a thungetna zan ni-in ah nupi thungente kiangah hatthotna ka pia. Tua hatthotna sungah a thupi thum om a, a mavan nadingin a pu thu mang hi, Pasian thu mang ni. A nihna ah thu ngen hi, i kalsuanna peuh ah i suan i muan ding om lo Pasian kiangah thu ngen ni. A thumna ah a pu tungah a kamciam bangin tangtungsak hi. Pasian tungah i kamciam ahi zongin, i zite tungah i kamciam ahi zongin, mi khat peuhpeuh tungah i kamciam ahi zongin tangtung sak ni. Zan nitak leuleu tak ciang khangno hunah khangno le a pil penpente cih ganhing nam li tawh thai kipia a, miksite in ah khuakhal hun sungin an diuh khol zo a cih mah bangin amau kikhualkholhna nei ahih manin i leitung sia hi loin a mi sia ta ahih manin kisi vatvat thei manin i kikhualkholh theih nadingin Jesu Gumpa Tanpa sang ni cih khatna hi a, a nihna ngalvang i ci a, ngalvang pen hat lo hi napi-in a hanciamna tawh suang sungah kua ding to zo hi. I sepna khempeuh ah a kicing kuamah om lo napi hangin hanciamna tak tawh a sem mite in gualzawhna ngah hi ci a nihna a pil penpente gen a, a thumna kauphete, kauphete kumpi nei lo napi-in kithutuakin pumkhatin hontat diamdiam uh hi a cih mah bangin itna sungah i tawm phial zongin i tam phial zongin kipumkhatna om kei le piang lo a, kipumkhat taka pawlpi nupa innkuante kalsuan leng Lai Siangtho in a pil penpente a cihte sungah om hi. A tawmna i nik, i nik pen khut sungah tawizawh leng galhing hi napi-in kumpi inn sung nangawn a om thei hi ci. I nik i cin kuamah deidan peuhmah lo a, mizawng, mihau, migenthei, mihau, mipil, misiamte tungah a inn sungah i nik pen teng thei hi. Pa Pasian hong itna pen mizawng midaipamte tungah banggai a, kuaman Pasian in hong deidan lo hi. Tuni mihing lam pan kideidan mah ta lehang Pasian hong deidan ngei lo ahih manin kideidan lo nuntakna, kideidan lo itna, agape itna i mipihte tungah nei ciat ni cih pen tu sung Columbus pawlpi sungah kong paina kong lungdam thupuak hi henla, a za ngai mite tungah Topan nopsakna thupha hong tungsak ta hen. Ka lungdam ei.